Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama-tama diisytiharkan warung rojak udah tutup. Tidak mengambil lagi order. Sebelum kita lahir, kita semua dalam alam ruh, dalam alam azali. Sebelum kita lahir, kita dalam alam ruh. Dan di dalam alam ruh itu yang Allah Subhanahu wa ta'ala memperkenalkan dirinya kepada kita dengan ayat Alastu birabbikum. Apa kita jawab? Bala. Benar. Jadi tengok implikasi di sini. Di alam azali Allah Subhanahu wa taala mengenalkan diri dia pada kita, bukan aku Tuhanmu. Kita jawab benar, dan Allah berfirman, aku ambil kesaksian darimu. Justru itu kalau kita selidik, sudah tentu roh kita sudah dewasa. Kalau roh enggak dewasa, enggak boleh diambil kesaksian. Kalau roh enggak dewasa, tidak boleh menjawab bala. Enggak boleh. Jadi di alam azali, roh kita udah dewasa. Bila diselidik dalam hadis 33 tahun, kita semua di alam azali umur 33 tahun. Pasal itu bisa menjawab, bisa faham, bisa diambil kesaksian Allah SWT. Dan bila kita selidik Nabi Adam AS juga umurnya dekat di situ juga. Bila dia berkata, sebelum aku makan buah khuldi itu, ini dah dituliskan dekat 40 tahun sebelum aku dijadikan. Mayatnya dah terbujur dekat 40 tahun, belakang ruhnya dimasukkan dekat situ juga. 33 dekat dalam daerah 40. Dan sudah tentunya roh itu mesti dewasa, karena roh itu mesti berlakon. Kalau roh tidak dewasa, enggak bisa berlakon. Kita kena lakonan. Allah berfirman, dua firman-Nya, hidup di dunia ni senda gurauan, main-mainan. Bukan kita senda gurauan. Oh loh, umur macam gini senda gurauan. Mau kerja anak darah enggak bisa dah. Mau jalan udah mengah dah. Senda gurauan, Allah yang senda gurauan. Main-mainan, bukan kita. Yang masih muda, bapak-bapak banyak tugasan. Mau pelihara anak, isteri. Ada 1, ada 4, ada 3. Itu fahamlah kan? Mau tanggung. Bukan senang. Ada sakit,
ada dihempit kesempitan wang dan sebagainya. Hidup bukan senda gurauan untuk kita, untuk Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita pelakonnya, dan semesti roh itu mesti dewasa, yang boleh berkata bala, benar kau Tuhan kami, dan dia ambil kesaksian, dan yang faham, dan bukan saja itu yang merasa, yang boleh berfikir. Roh itu boleh merasa, tetapi enggak boleh berfikir. Bila bercantum dengan hati, di antara hati itu 3 serangkai, satunya minda, baru dapat dia berfikir. Itu yang dikata jiwa. Kalau tidak bercantum dengan hati, maka roh itu roh, dalam bahasa orang putih blur. Dalam bahasa Melayu apa ya? Macam apa? Tongong. Tak bisa berfikir. Jadi roh di masa itu pun bisa merasa. Dan di antara kita boleh jadi udah mesra di sana, pasal bisa merasa. Jadi di sana bisa menjadi akrab. Belum ada jantina, belum ada lagi zaman masa itu. Jadi itu bila dilahirkan, ada yang melihat rakannya dan terus jatuh cinta. Dalam bahasa orang Melayu, love at first sight. Dalam bahasa Melayu, cinta pandang pertama. Bagaimana ya bisa sekali pandang udah jatuh cinta? Maka orang-orang kafirun mengatakan itulah reincarnation, hulul, mati hidup semula. Dulu dia udah kahwin, dia mati, terang hidup semula, kahwin balik. Bukan. Dalam Islam tak ada hulul, tak ada hidup mati hidup kembali. Kan nanti kalau dia suaminya hidup kembali jadi tikus, dia jatuh cinta dengan tikus. Tak bisa. Bagaimana dia mengenali? Kerana di alam azali udah mesra, roh bisa merasa. Jadi minda hati yang beritahu apa yang dirasakan. Dan kadang-kali kita dengar, oh anak India ni 10 tahun berkata, ya saya sudah mati tahun ini di kampung ini, isteri saya ini nama, anak saya berapa orang, saya mati hari bulan ini, hari bulan. Bagaimana dia tahu? Itu menunjukkan ada hulul, hidup mati hidup semula. Tidak. Setiap kita lahir, syaitan kembarkan satu syaitan dengan kita menjadi kembaran kita. Itu yang dipanggil qarin. Jadi segala gerak geri kita dia tahu. Misal kata kita enggak bilang orang kita di rumah minum arak, orang pun enggak tahu. Orang tahu kita ahli masjid, kat rumah dia tak tahu ahli botol. Siapa yang tahu qarin? Dia yang peringatkan kita. Ni hari tak minum, sedap minum, oh kita jadi ketagihan. Dia yang ingatkan, dia yang ingatkan, dan orang enggak tahu. Jadi perbuatan kita yang jahat tu diulang-ulang. Qarin. Bila kita meninggal dunia, dia pensiun. Tak ada kerja. Itu pergi jumpa anak India ni cerita. Jadi dia tahu. Bukan kerana hidup mati hidup semula.
Tidak benar itu. Jadi kembali kita kepada ruh. Ruh itu sudah dewasa. Sebelum kita masuk ke tubuh atau jasad bayi yang kita dilahirkan. Jadi kita kena berlakon jadi bayi. Di bayi. Sehingga berlakon sampai umur saya pun seperti orang berlakon seperti orang TUA. Tapi di dalam tetap 33. Oi, siapa cakap TUA? Marah kita. Semua pun kita dalam rasa muda. Kerana roh 33. Itu pasal mengikut kajian kerajaan di seluruh dunia. Kebanyakan orang TUA mati di langgar kerana lambat jalan. Dia ingat dia boleh berlari cepat macam mudah, tapi rupanya lambat. Itu yang lori lagi cepat. Terus dia roh. Kita ingat kita muda pasal roh itu tidak pernah tua. Dia berlakon seperti habis berlakon dia meninggal dunia, kita meninggal dunia, dia masuk alam barzakh 33 semula. Balik 33. Cuma di alam barzakh itu berjantina. Karena kalau kita lahir nanti, kita dibangkitkan nanti, mesti ada jantina. Pasal balik pada jasad. Kita dibangkitkan di hari kemudian dengan jasad. Jadi berjantina. Tapi di alam azali belum ada apa-apa pun. Dan enggak ada agama, enggak ada bangsa, enggak ada bahasa, enggak ada budaya. Langsung enggak ada apa-apa. Roh yang suci, jiwa yang suci lagi bersih, enggak ada peranan apa-apa pun. Bersih, suci, sesuci bayi, bersih, enggak ada macam-macam di fikiran, di otak, bersih, suci. Sebelum kita dilahirkan. Bila kita dilahirkan, maka kitab lakonan kita atau skrip sudah tergantung di leher bayi itu. Sudah tergantung di leher bayi itu. Amal perbuatanmu sudah dikalung di leher kamu. Bila kita masuk aja dalam jasad bayi itu, kita udah ada bangsa, bahasa, budaya, warga negara. Jadi kalau kita masuk dalam bayi punya badan dan dia punya skrip wes mangan. Kalau dia nak kakek nak benar boyan atau wan nekem amale apa ile. Tak ada pilihan. Tak ada pilihan. Kita kena ikut skrip. Kaum ibu pun tak ada pilihan. Lahir lagi kaum ibu. Ada malaikat tanya, mau jadi kaum ibu, kaum bapa? Enggak ada. Ikut skrip kamu. Jadi kita pun enggak ada pilihan jadi kaum bapa. Dan lagi satu pun tak ada pilihan. Apa khabar bang? Itu pun tak ada pilihan. Itu skrip dia. Dan kalau skrip itu kamu dapat, kamu kurang kafirun. Keluarga Islam. Dan terus terang, kalian, saya juga ramai di sini, kita Islam kerana lahir di keluarga Islam. Betul enggak? Kalau kita lahir di keluarga kafirun, mungkin sekarang pun kafir.
Jadi masing-masing menerima kitab masing-masing, roh ini, jiwa ini, dan berlakon. Tidak ada pilihan. Syekh Abdul Qadir Jalan dia, tidak ada pilihan. Sejauh ini boleh ikut ya, faham ya? Boleh ya? Jadi kita kalau tengok di sini, tak boleh jalan. Jadi kita tengok firman ini. Kamu telah tinggal menurut yang terkandung dalam kitab Allah sampai hari kebangkitan. Itu yang kitab yang tergantung di leher bayi itu. Itulah skrip kita. Kita akan ikut tu skrip sampai hari kebangkitan. Di sini tengok ya. Okey. Kita akan berlakon sehingga hari kebangkitan. Jadi bila kita sudah mati, sudah masuk ke alam azali, kita melakonan sudah habis sampai kita dibangkitkan. Bila kita sudah habis, dah masuk alam barzakh, sudah habis lakonan. Maksudnya macam mana ya habis lakonan? Enggak ada suami isteri lagi, enggak ada. Kamu enggak boleh bila di alam barzakh nampak isteri sampai, baru sampai, sekarang bikin kopi. Enggak boleh, enggak ada lagi, udah habis. Enggak ada anak, bapak enggak ada lagi. Semua umur berapa ya? 33, jangan panggil nenek, dia jotos kepala kamu. Ini nenek nih, 33 jotos. Bayi pun yang meninggal dunia masuk alam azali 33. Kalau tidak, siapa mau menyusukan dia? Siapa mau angkat dia? 33. Udah habis lakonan. Nggak ada adik-beradik, nggak ada suami istri, nggak ada ibu bapa, nggak ada. Nggak ada agama. Lepas mati bisa lagi ibadah? Bisa nggak? Nggak bisa. Nggak ada. Nggak ada lagi. Sudah macam dahulu roh kita. Macam begitu. Jadi kita sudah masuk alam azali, sudah habis drama. Nggak ada drama lagi. Sudah habis. Sampai kita dibangkitkan. Baik, itu kita nanti sampai di situ. Kita akan terangkan maksud ini. Tapi bila kita meninggal dunia, habis lakonan kita. Skrip kita itu. Skrip itu yang bila kita roh, jiwa kita masuk, dilahirkan, skrip itu tergantung di mana ya? Di bayi itu, di leher bayi itu. Amal perbuatanmu dikalungkan di leher kamu itu, di bayi itu. Jadi skrip kita itu melekat pada jiwa ke atau pada jasad? Jasad. Dia terkalung di jasad. Jadi bila kita meninggal dunia, skrip ini tertinggal dengan jasad, tidak ikut kita. Sudah tiada lagi drama, sudah habis. Dan bila di sana enggak ada agama lagi, enggak ada lagi macam-macam lah. Dan seperti dalam skrip itu ada tali persaudaraan, adik, enggak ada lagi. Enggak ada gafirun, enggak ada Islam, enggak ada apa. Semua bebas semula. Jadi di situ kamu akan jumpa rakan-rakan kamu yang bukan Islam juga, tapi ruhnya, jiwanya. Mungkin nama asalnya di alam ruh dulu dipanggil
Alif Lam Q. Di sana Alif Lam Q, tapi di dalam dunia dipanggil Ramli nama dia. Tapi sana balik Alif Lam Q. Semua yang kafirun pun balik nama yang sama. Tidak ada beza. Bila saya syarah ni kepada orang kafirun, nangis mereka. Mereka tidak sangka yang mereka juga seperti kita selamat, bisa bersama dengan kita di alam barzakh. Tanya saya, betulkah Tuan sama saya akan bersama di alam barzakh? Saya kata betul. Saya akan tunggu awak. Kalau saya pergi dulu, kalau awak pergi dulu, awak tunggu saya. Bawa Mercedes ya. Tak ada beza. Semua dalam alam barzakh sama. Roh atau jiwa yang suci dan bersih, yang tidak lagi berlakon. Tidak lagi berlakon. Jadi semua ini adalah lakonan. Hiduplah kamu menurut terkandung apa yang terkandung dalam kitab Allah. Dan Allah sudah tetapkan kadar dan masa bagi berlaku setiap sesuatu. Kitab itu sudah ada cukup. Jadi kita tengok kitab ini. Bagaimana rupa kitab ini? Rasulullah SAW berkata, aku tengok di neraka, aku lihat penghuni ahli neraka. Rasulullah melihat berarti kitab ini gambaran, satu gambaran, satu gambaran. Mungkin seperti komik book ini, gerak-geri kita semua ada dituliskan. Apa kita mesti cakap mah sudah dituliskan. Gerak-geri kita sudah. Bas pun sudah dituliskan bagaimana berjalannya. Kita pun apa mesti cakap. Ditanya, kenapa kamu enggak berhenti, itu lampu merah? Dia jawab, bagaimana mau berhenti, itu polis suruh jalan, itu polis. Jalan. Mesti cakap enggak? Kenapa? Kenapa mesti cakap? Sudah dituliskan. Sudah dituliskan, mesti cakap. Kalau semua dah tuliskan, saya enggak payah usaha lah, semua dah tuliskan. Mesti cakap. Terus saya cakap, nak usaha. Tadi kamu cakap itu mesti cakap. Kenapa ya? Sudah dituliskan. Mesti cakap. Kan? Pasal sudah sempurna. Sudah sempurna kitab dia. Allah Maha Bijaksana. Dan Rasulullah melihat gambaran ahli syurga, ahli neraka. Awak pernah tengok animasi tak? Cerita Beauty and the Beast yang kartun boleh berjoget, boleh bernyanyi. Boleh jadi kita animasi. Animasi Allah yang lebih hebat dari manusia. Ataupun kita satu filem. Seperti ini satu filem. Dia jumpa anak singa mau dijual, diambilnya, beli, dipelihara karena kesian. Sampai anak singa ni besar. Lepas itu dilepaskan ke hutan. Jadi dibawa ke Afrika, dilepaskan.
Dah berapa tahun kembali ke Afrika. Dia kembali ke Afrika. Dan dilihat banyak singa-singa ya. Tapi yang ini masih ingat pada dia, datang jumpa dia. Binatang ya pun ada kasih sayang ya. Udah berhenti, nanti nangis kamu. Kalau kita tengok tadi ya, drama tadi, itu tahun 1966 ya. Ya. Dan dua orang muda itu lahir 46 kalau dua-dua itu. Bila 1966 mesti tak dia beli itu singa? Mesti enggak? Mesti. Mesti tak dia lepaskan ke Afrika? Mesti enggak? Mesti. Sudah dalam filem, sudah ada, sudah tertulis dalam kitab kita, mesti berlaku, tak boleh elak. Gerak-geri kita, cakap kita, kasih sayang semua sudah ada, menunggu di dalam kitab yang dikalung di leher kita, mesti. Dan Allah berfirman, tidak satu pun aku lupakan pada amal kitab kamu, satu pun tidak dilupakan. Walaupun lebih kecil daripada atom, semua sudah tulis. Kalau ini hari kamu nampak ustaz masuk, kamu, wah ustaz handsome, sudah dituliskan belum? Mesti terfikir begitu. Oh ustaz dah kurus, alhamdulillah ya Allah. Seperti komik, buku komik sudah dituliskan. Mesti buat, mesti bergerak macam gini, mesti berkata ini, sudah dituliskan. Bila jiwa kita masuk, komik ini menjadi hidup. Sebelum jiwa kita masuk, dia melekat begitu, enggak bergerak. Bila kita dilahirkan, jiwa kita masuk, dia berlakon. Kita tengok lagi satu ya. Tengok lakonan yang sempurna. Suaranya kuat sikit. Macam mana nak kurangkan suaranya? Tengok, Allah berkehendak. Ini anjing, dia diri depan lori ini. Sengaja dia, Allah berkehendak. Diri kamu depan lori berhenti, kereta jatuh. Tengok ya, susunan Allah. Dia berhenti, kereta jatuh. Dan kereta berjalan sendiri, jalan. Ini dua orang sudah tunggu berapa hari, enggak ada kenderaan jalan. Ada. Dia tahan. Enggak ada orang, tapi ada kunci. Tengok dia, ya Allah, terima kasih ya Allah. Udah disusun begitu hidup kita, sehingga saintis berkata kebebasan memilih satu hayalan enggak ada. Itu pasal rencana dia teguh dan tiada perubahan. Tidak akan ada perubahan. Skrip yang kita terima, kita akan berlakon mengikut skrip itu. Jadi rakan-rakan saya yang bukan Islam, yang mana saya
bersyarah dengan mereka, bertanya dengan saya, jadi bagaimana ya saya mesti hidup? Saya cakap hidup biasalah. Kamu Kristian, hidup jadi Kristian lah. Sudah ditetapkan. Saya Islam, Islam lah. Nanti di alam Pak Barzak bisa jumpa. Nggak ada Kristen, nggak ada Islam, nggak ada apa. Jadi orang mu'alaf, ya bahagia dia. Karena dulu dia susah hati, ibu bapaknya belum Islam, adik-beradiknya belum Islam. Bagaimana ya? Saya seorang, saya masuk surga ya, lain masuk neraka. Enggak. Alam mazali kita akan jumpa. Anak kita yang murtad pun jumpa. Anak kita yang jahat jumpa. Anak kita yang kena tabrak pun jumpa, kan? Pasal roh tidak ada kecacatan. Tidak akan jumpa. Jadi kitabnya sudah siap. Sudah siap. Dan skripnya berawal dan berakhir. Permulaan, akhir. Itulah kita ada awal dan akhir karena kitab kita. Dunia ini pun ada awal dan akhir karena kitabnya. Begitu. Ada awak tengok orang makin dia hidup lama makin menjadi muda, lepas tu jadi bayi baru arwah. Nggak ada. Semua dari bayi sampai TUA arwah. Tak boleh ubah. Ada permulaan, ada akhir. Yang tak ada permulaan, tak ada akhir, ada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan dunia ini pentas dia. Kita tengok lagi satu pentas dia. Sayang. Tapi kalau itu drama kita ke drama ilahi. Mesti berlaku tak? Tak ada pilihan. Itu pasal tiadalah kehidupan dunia ni selain dari main-main dan senda gurauan.
tiadalah kehidupan ini melainkan senda gurauan dan main-main. Dan Profesor Stephen Hawking, terkenal profesor ini, mungkin hidup ini adalah satu drama ciptaan komputer ilahi. Skrip dia sudah sempurna, kita ikut saja. Pentas ini, dunia ini pentas ilahi. Kita berlakon di pentas ilahi. Apa skrip pun kamu dapat. Jadi petani, jadi kerani, jadi petani, jadi ajalah apalah. Semua sudah ada dalam. Tak boleh lah. Ikut saja. Kan? Ada permulaan. So, permulaannya itu kita di dalam alam ruh tadi cakap, diambil kesaksian di jiwa kita. Itu ruh dengan minda kita bersatu, atau hati kita bersatu menjadi jiwa. Itu ada kita alastu bi rabbikum, baru kita kata bala, kan? Diambil kesaksian tu. Umur kita 33 tahun. Belakang kita masuk ke alam pentas ilahi nih. Kalung itu sudah digantung di kalung di lehernya. Amal perbuatan kamu udah digantung di leher kamu, di bayi. Bila jiwa kita masuk dalam bayi ini, roh kita, jiwa kita masuk dalam bayi itu, skrip itu sudah tergantung di leher ini masing-masing. Bila dia tiup roh ciptaannya dan beri kurnia pendengaran, penglihatan serta hati. Jadi bila ini sudah masuk di sini, maka kita hidup mengikut kitab kita. Jadi orang-orang itu akan memperolehi bahagian yang telah ditentukan untuknya dalam kitab. Itu bila kita lahir, bangsa kita sudah ditetapkan. Bukan saja bangsa, bahasa pun sudah. Bahasa mana tadi? Bangsa, budaya, bahasa pun sudah ditetapkan. Betul enggak? Kita yang kita kalau lahir ya, enggak payah pergi sekolah, enggak payah pergi universiti, kita akan langsung bisa berbicara apa yang keluarga kita bicara, betul? Ya, macam saya ini tiruan, udah ni tiruan, bukan asli. Sudah kawan-kawan mah Indonesia sudah ikut, kan? Tapi kalau kamu lahir di keluarga Indonesia begitu, kamu akan cakap begitu. Dan keluarga Arab pun dia punya dha tu sama kita lain, kan? Kalau kita dengar Sarifah Aimi nyanyi kan, dia punya dha tu, wah kuat betul, Ramadan kan. Dia dengar dia punya dha kan. Masing-masing mengikut skrip masing-masing, tak payah diajar, betul tak? Kan? Bahasa agama sudah ada. Kalau kamu keluarga Islam, kafirun. Setiap bayi anak Adam dilahirkan, Rasulullah bersabda, sudah ditetapkan ahli nar, ahli jannah. Berarti keluarga kafirun, keluarga Islam sudah ditetapkan. Bukan saja itu, jodoh sudah ditetapkan. Seperti saya dengan heroin saya sudah tetap lama dah, dekat 40 tahun dah kita. Heroin satu juga. Kalau dua benjol kepala. Itu pasal mau banyak pandang ke sini. Kau tak balik kena soal. Jodoh kita sudah ditetapkan.
Kadang-kali jodoh tu pendek, kadang-kali jodoh tu panjang, kadang-kali jodoh tu bawa kematian. Tuhan tetapkan. Allah lebih mengetahui. Dan pekerjaan pun dah ditetapkan. Yang tak ada kerja pun dah ditetapkan juga. Boleh kamu mendahului Allah SWT? Tak boleh. Boleh akal kamu beroperasi kalau tidak diberi ilham? Boleh tak? Boleh. Akal kita ini ibarat komputer. Kalau tidak ada programnya, nggak bisa berjalan. Itu pasal kaum ibu kadang-kali, ya apa mau masak ini hari ya? Bingung ya? Kerana belum diilhamkan. Kita pun kadang-kali kebingungan pasal tak ada ilham. Itu pasal Allah mau menunjuk dia yang berkuasa, diberi demensia. Tahu tak demensia? Penyakit lupa-lupa. Bukan pikun, bukan Alzheimer. Demensia dia lupa. Lupa. Lupa ingat. Jadi bila dia ingat, tapi dia lupa. Itu yang isteri tanya, bang, kenapa peluk perempuan tu? Wah, aku lupa. Jangan ikut nasihat saya tak tanggung jawab. Demensia. Allah nak tunjukkan siapa yang in charge apa ya? Berkuasa. Dia. Kedewasaan daripada bayi sampai TUA sudah dia tetapkan. Dilahirkannya kamu sebagai seorang anak, kemudian dibiarkan hidup sampai masa dewasa, sampai hari TUA. Itu susunan kita. Ada pilihan. Kalau ada pilihan, saya mau 25 dah. Rambut mesti balik semula. Sekarang dah banyak kurang. Mata mau segar. Boleh nampak jauh. Sekarang buka mata rambut. Lawa tak lawa enggak tahu. Kau buka ini, apa itu, kuntilanak pun nampak lawa. Kau pakai ini pun lari. Jadi ini yang dikatakan, kita semua manusia. Sampai agama memisahkan kita, bangsa memisahkan kita, agama memisahkan kita, politik memisahkan kita, dan kekayaan memisahkan. Dulu semua sama ya. Jadi ada permulaan daripada alam ruh masuk ke jasad bayi itu. Skrip sudah tergantung di leher kita berlakon, dan ada akhirnya. Ini akhirnya kan, semua masuk pintu kelahiran, balik pintu kematian sama. Lepas itu skrip itu tertinggal pada jasad itu, pasal dia tergantung pada jasad itu, maka skrip itu tertinggal pada jasad itu. Dan dalam skrip itu ada macam-macam ujian yang kita diuji. Mesti tak kita lalui ujian ni? Bisa lari tak? Tak bisa lari. Allah uji kita dengan harta benda, jiwa dan sebagainya. Harta benda, nikmat yang buruk-buruk dia bagi dia. Kita ada tsunami, gempa bumi, api kebakaran, air bar, dan macam-macam berlaku ya. Tanah runtuh, salji runtuh, taufan, letupan roket, dan juga kapal laut, pesawat dan sebagainya. Ini semua ujian. Mesti berlaku tak? Bolehlah enggak? Tak boleh.
Kan? Itulah hidup ni macam rojak. Diri sendiri pun ada dia punya ujian. Kan? Ujian. Ada yang buta, pekak, bisu, ujian. Keluarga pun ada ujian. Adik-beradik, anak-anak ni yang sakit, bukan main sedih kita anak sakit. Yang ini ditarik rambut suaminya hingga bulan mengambang. Kesian suami ya. Dan ibu bapa juga ada ujian bagi kita. Yang sakit kita kena jaga, tak bisa keluar rumah bertahun-tahun. Kena jaga ibu atau bapa yang terdampar di katil, tak bisa berjalan. Ya. Dan adik-beradik pun selalu boleh bergadur dan macam-macam. Saudara mara lagi banyak, lagi kecoh kan. Jiran, jiran pun bisa gaduh ya. Kekasih pun bisa parah juga. Sahabat pun bisa bergaduh. Tiada pilihan, mesti jalankan. Tidak sedikit campur tangan kamu dalam urusan ini. Segalanya di tangan Tuhan. Berarti sudah dituliskan, sudah ada dalam kitab itu. Sudah. Semua dari Allah. Mengapa orang itu hampir tidak memahami perbicaraan sedikit pun. Semua itu terletak pada tangan Allah semata-mata. Dia dah lukiskan. Kitab itu sudah siap. Yang buruk, yang baik, segala-galanya. Syekh Abdul Qadir berkata, kamu tidak ada pilihan sendiri dalam perkara ini. Walaupun kamu berada di rumah kamu, kalau masanya sudah sampai, kamu mesti mati di mana, kamu akan pergi. Tidak boleh elak. Tak boleh elak. Semua sudah ditetapkan di kitab induk yang nyata, Lauh Mahfuz. Sudah tetap. Jadi itu yang tadi saintis pada kebebasan memilih hanya satu khayalan. Jadi Rasulullah SAW bila dia Nabi Nuh AS, anak dia mati lemas, dia berkata, ya Allah, anak aku, kenapa kau lemaskan dia? Kan? Anak aku, ya Allah, anak aku, kenapa kau matikan dia, kau lemaskan anak aku? Kan? Allah mesti ikut dia ke atau Nabi Nuh mesti ikut Allah? Ya, mesti ikut Allah, pasal sudah dalam skrip. Kamu apa boleh buat ya? Itu pasal Allah berfirman, jangan kamu jadi orang yang jahil. Jahil. Kalau kita boleh ubah skrip Allah, ubahkan saya 25 ya. Tak bisa, enggak bisa. Tak boleh. Sudah ditetapkan. Bila dia firman kun, sudah siap. Sudah siap. Tak boleh lari. Macam misal saya lahir, kita orang udah TUA boleh lupa. Kalau tidak silap saya lahir 1993. Boleh lupalah. Sebelum 93 saya belum ada, tapi sudah ada dalam skrip. Sudah ada dalam dia punya skrip. 93 saya lahir, dapat skrip 93 baru bermula berlakon. Tapi bila skrip itu sudah ditetapkan, bila kun sudah siap. Sudah siap. Hebatnya Allah SWT, dia bijaksana. Dan semua dipermudahkan yang telah ditentukan. Itu pasal kita orang Islam lahir keluarga Islam, senang beriman. Orang kafir susah beriman, hidup kafir, dan sudah ditentukan, dipermudahkan. Segala telah ditentukan olehnya. Apa yang didahulukannya tidak dapat dikemudiankan, dan apa yang telah dikemudiankan tidak dapat didahulukan.
Tak seorang pun daripada kamu kecuali sudah ditetapkan tempatnya di syurga atau di neraka. Tu kita lahir dia ahli nar, ahli jannah, sudah tulis. Kafirun, Islam, sudah tulis. Semua bergantung pada dia. Kan? Itu pasal dia berkata, jangan kamu memikirkan, jangan kamu menetapkan. Kalaupun kita menetapkan, sudah. Kalau kita memikirkan pun, sudah. Aku mengilhamkan kefasikan dan aku mengilhamkan ketakwaan. Dia gak bisa kita lari itu. Betul tak? Faham? Maka hendaklah kita beriman pada qada dan qadar. Qada dan qadar. Yang baik pun daripada siapa? Yang baik, yang jahat pun daripada siapa? Kadang-kadang kita dengar di khutbah-khutbah di masjid-masjid, yang baik daripada kita, daripada Allah, yang jahat daripada kita. Loh, sudah jadi rukun iman ketujuh. Ya, satu mu'alaf jumpa saya, Ustaz, ini saya ada dengar, saya belajar rukun iman baik dan jahat daripada Allah, tapi saya dengar khutbah Jumaat dikatakan yang baik daripada Allah, yang jahat daripada saya. Saya pergi jumpa itu khatib, tanya, itu rukun imam ketujuh kan? Dua-dua daripada dia, yang baik dan yang jahat. Bila dia tetapkan jahat dan baik, bila kun. Kenapa kita cakap kun? Kalau dikatakan dia tahu ni hari, semalam dia agak bijaksana, betul tak? Kita boleh 100 tahun dulu dia tahu tak? 2 bilion tahun dulu dia tahu tak? 7 bilion tahun dulu dia tahu tak? Bila dia tahu? Kun. Itu orang tak boleh permainkan kita tentang kebesaran Tuhan kita. Kun. 12 bilion tahun, 6 fasah punya plan induk sudah siap. Tidak satu pun dia lupakan. Dan jangan ingat kita boleh ubah. Kalau kita boleh ubah plan induk dia, kita jadi Tuhan. Betul tak? Kita Allah, ini kau tak tahu aku bikin. Kita jadi pandai. Tak bisa. Kita enggak boleh ubah. Malahan kita punya diri pun, bangsa kita enggak bisa ubah, betul tak? Boleh ni hari kita Jawa, besok jadi India. Tak boleh. Kan? Tak boleh. Tak boleh ubah. Bangsa kita pun tak boleh ubah. Kan? Kita dengar orang cakap Inggeris, wah, hebat kat luar. Kita buka pintu tengok Cina, Amerika. Cakap Inggeris macam orang Amerika, tapi bangsa boleh ubah. Tak boleh, masih Cina juga. Mata sepit dong. Tak boleh ubah. Betul? Tak boleh ubah. Jadi bila dia firman kun, semua dah tu. Itu pasal saintis berkata tidak ada pilihan, tidak ada kebebasan memilih, freedom of choice, tak ada. Tidak ada. Kalau ada, kita boleh memperterbalikkan Allah punya plan induk. Tak boleh. Saya tunjuk awak ya, saya mau gerak ini 2 tangan. Ini saya mau gerak. Mau gerak tangan ini. Allah tahu tak? Mesti tahu, pasal dia maha bijaksana. Saya mau gerak ini 2 tangan, mesti dia izinkan. Mesti tak dia izinkan? Mesti. Kok tidak, saya lebih kuat daripada dia. Saya boleh, dalam bahasa orang putih, bypass apa ya? Mengatasi dia. Tak boleh. Kita nak bergerak ni dia tahu. Kita nak buat sesuatu, dia mesti izinkan. Bila dia izinkan dan bila dia tahu,
Macam kenapa dia tahu? Kerana dia yang tuliskan. Kamu ikut skrip saya, takkan saya enggak tahu. Itu satu lah jawapannya lah. Tak boleh lari. Jangan kita terpedaya dengan orang barat mengatakan kita ada kebebasan memilih. Enggak ada. Enggak ada. Semua ikut satu persatu yang udah ada dalam plan induk dia. Kan? Ini yang dikata takdir. Penerimaan takdir itu adalah rukun iman. Betul tak? Satu dari rukun iman. Kalau kita tidak mau menerimanya, Rasulullah bersabda, kita sedekah pun macam mana pun setinggi gunung Uhud, emas pun Allah Ta'ala enggak bisa menerima, kerana kita belum beriman pada takdir. Jadi ini suatu menjadi takdir kita, tak boleh dielakkan. Untung dan baik daripada itu dia kata, aku mengilhamkan kefasikan dan ketakwaan. Tidak boleh lari. Tapi dengan penerimaan takdir itu baru datang keamanan, ketenteraman. Bisa. Itu pasal orang Islam sedikit yang bunuh diri. Orang kafirun banyak bunuh diri kerana tidak ada dapat pintu keluar. Bila dapat bencana, tidak dapat pintu keluar. Orang kita bila bencana, inna lillahi, apa mau kata, Allah sudah tetapkan. Kita bisa boleh terima. Kita besar dapat memikul beratnya. Bagaimana kita kehilangan anak kita, begitu rasa perit betul ya. Orang tak tahu, belum merasanya, orang tidak tahu rasanya. Kita yang sudah rasa, yang orang yang paling dekat, yang kita sayang meninggal dunia, kita macam separuh diri kita hilang gitu. Enggak bisa. Tapi kerana kita ada ini, rukun iman kita pegang, Allah lebih mengetahui. Semua pun ada kebaikan kita pegang. Inna lillahi wa inna. Ya, dengan itu kita tidak buntu fikiran. Iblis boleh menggoda hingga bunuh diri. Kita dapat bertahan. Penerimaan takdir ini juga boleh membawa orang boleh maaf dan lupakan. Kalau tak ada penerimaan takdir, bisa maaf tadi enggak lupa. Enggak lupa. Tengok dia lah masih geram. Maaf, tapi geram. Masih geram. Pasal enggak bisa lupa. Kau udah maafkan, benar aku maafkan. Kenapa kau bisa lupa? 100 juta duit aku belum dikembalikan. Bagaimana nak lupa? Maaf ya, maaf. Tapi waktu saya ingat lagi belum balik. Dan nampak, duit aku bilang mau kasih balik ya, nampak. Tapi maaf lupa so. Tapi bila kita kata takdir, insya-Allah boleh lupa. Itu besarnya takdir. Kan? Kalau kita takdir, berarti kita sudah terima ini sudah dituliskan. Mesti berlaku enggak? Dan sesuatu Allah buat tidak ada sia-sia, mesti ada sebab. Ya, mungkin kalau duit itu dengan kamu dirompak dan dibunuh, Allah elakkan. Jadi dia ambil. Bila kamu takdir, boleh relax. Kamu tak boleh terima takdir, susah nak aman. Kamu tengok suami kamu, kenapa aku kahwin suami ini? Bukan saja hodoh, enggak ada duit, lagi perutnya buncit, malu mau jalan dengan dia. Loh, bercerai. Masa ada enggak mau terima takdir, kan? Tapi kalau kita terima takdir, ibu kita pun giling kepala. Apa yang kau nampak pada suami kamu? Hitam belegam, ya, rambut dah hampir jadi padang pasir.
Habis kan, oh masih kau sayang, budaknya aku tak tahulah. Dia terima takdir. Orang India jual kacang putih di Singapura. Terima hidup dia jual kacang putih. Tiap tahun balik India naik ke pesawat tau. Tiap tahun. Pasal reda. Dulu dia naik Pakistan Airline, PIA. Sekarang dia sudah tukar India, AI. Mama, apa pasal tak mau naik PIA, naik AI sekarang? PIA, please inform Allah. AI, Allah inform dah. Kenapa tak mau naik SIA? Mahal tak? Bukan. Habis kenapa tak naik? Itu tak boleh. Kenapa? Sex in the air. Tak boleh. Bila kita reda, anak kita cacat ke, ahli keluarga kita cacat ke, kita terima, aman. Bila kita tak terima, kita lari, tinggalkan suami dan anak yang cacat, lari. Tapi kalau kita terima, kita bisa belai anak ini dengan kasih sayang dan sebagainya. Kita tidak lari, kita terima takdir. Jadi takdir ini sangat mustahak. Pasal itu dunia akan menjadi Islam. Seluruh dunia akan menjadi Islam. Dari kajian demografi kita tengok dunia akan menjadi dunia Islam. Kerana dunia mesti mau terima takdir. Kalau tak ada prinsip takdir diterima, masih Arab tidak memaafkan Israel kerana kezaliman Israeli. Hanya dengan menerima takdir baru boleh aman. Sama juga Yahudi tidak boleh maafkan Jerman. Banyak yang kena Gestapo mati. Sampai sekarang tak ada maaf bagi itu. Kerana tak ada konsep takdir. Kita juga, kita kalau terima konsep takdir, walaupun sebelah pihak kita sudah TUA, kita masih reda, kan? Tidak isteri dan TUA cari yang MUDE pula. Kalau kita reda, kan? Dan sepatutnya reda. Sudah hidup dengan ini 30 tahun. Kita tahu dia punya kerena, ya. Yang baru kamu belum tahu, kan? Nampak tadi yang tarik rambut, kan? Dia cukur bukan saja rambut, kocik pun cukur. Jadi takdir itu sangat mustahak. Dan orang pun yang dapat kecelakaan menerima takdir, insya-Allah dia akan aman. Aman. Ini cantiknya Islam, takdir. Dan itu rukun iman. Jadi kita tengok rukun iman, percaya pada Allah, percaya pada nabi-nabi, kitab-kitab, malaikat, hari kiamat dan takdir, ya. Macam mana takdir boleh masuk dekat situ? Takdir dalam rukun iman. Padahal yang ini kita faham berkait takdir satu besar itu takdir. Kita hidup kalau takdir macam misal kata orang itu langgar kucing, kita mati. Kucing lari kat luar, dilanggar lorinya, mati. Itu yang paling kita sayang tuh, kucing tuh. Kalau kita balik buntat, dia datang nyau, kasih makan peluk-peluk, nama dia buntat, kan? Pasal dia buntat, dia gemuk, kan? Buntat. Dilanggar lu, mati, perut mah keluar, punya nangis, ya. Jadi itu lori keluar, minta maaf bu, minta maaf. Tapi kalau kita terima konsep takdir, tak apa-apa. Ini udah ditakdirkan, buntat mesti kena gelek dengan lori papa. Kita boleh maaf dan lupakan. Kalau tidak, Pak bawa parang aku, lekas dia mau parang di lori, kan? Itu kita ada takdir itu. Kalau kita ada konsep takdir lain,
Nah. Kalau kita terima konsep takdir, berarti semua sudah dituliskan. Tidak ada pilihan, mesti berlaku. Jadi kita berehat di sini. Kita akan sambung 10 suku berehatnya. Tapi saya cepatkan sikit pasal saya udah lapar. Nah, belum sarapan. Baik, kita berhenti di sini. Kita sambung lagi ya. Terima kasih ya.